Karibu sana mwancho murigereria ime yo Obwansu Bw'Esabato nande ase Sabato ya lero Sabato yeritang'ani y'omotienyi osta bw'omwaka oyo iga. Karibu sana mwancho murigereria nande tosanga ring'aneri ase obwamo tiga tosaba ase eng'encho y'okwegera gati Nyasaye mbiamo ase eng'encho oromia aye nomwegenwa ase eng'encho gwatorendire nande gwatoikirie ase emambe yeiga. Bonekera tukurigereria ing'ana riao twanchere torora obokoboko kwao nobonene bwao bororekane gwetera ase ring'ana eri gatogosoma ase mambe setera Yesu Kristo yoro motoria. Amen. Omwanchwa omorigereria karibu sana nande ase eng'encho y'omoroberio bwa rituko ria rero erio tosange obuya nobosera bwa Nyasaye ase rituko eriga. Rero ase chume yeiga nabonaga nitorigererie ring'ana rinene rigoteba ng'a apply the blood. Aka amanyinga. Apply the blood. Aka amanyinga. Ndaite toenda ase egetabu keria kia Exodus. Exodus ekebungo keria gia chapter 12 verse 7 and 13. Abono amaigeri itarabe ase rituko ria rero nande no ndagani turigereri kurwa ase rituko eriga. Ndaite gosoma ase omonwa oyo oteba ng'a then the Lord eri Nyasaye then they are to take erio baire amanyinga yo bayabeke ensemo y'omotobu bwe enyomba ase omoranguguru. Soma ase eruga y'egesonge goteba ng'a then they are to take Then they are to take some of the blood and put it on the side of top of the door frame of the houses where they heat the lamp. Nekebungo gia 13 gia tebanga the blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike each bit. Mwancho murigereria. Ekero abaisiraeli engaki Musa agenda achikobarusia se obosomba nigakari kumirana na Farao yubwometi omotupa elio abarusi ase omochioria ase barengo bosomba ekero Nyasaye akomatebi ng'agenda buya abana bane nigo ebikone bikare gokoreka gosi Nyasaye kare gokora amakumia tokoroka ase egesongo the plagues gose amabe akare gochira ase egesakukeria nigo Nyasaye gekone ekemonaga niturigereri nkeria tokoroka ng'a giogoita abana batangi baba Misiri. Ekero Nyasaye Musa amachiko nigakomote yao gochika nigakomotebia ng'a bono kero oyomo kere family igebwenete konyenya koreng'ana buna bang'ani banyenye eng'ondi ekero bayenyenyire bake omotobwa igoro amanyingaya nekero bakira amanyingaya kurwabwo banyare koba bako ria enyameri yonsi banyenya ase obotukobu yonsi pie koreki erepi onye moko nyara bune family mungane ne family ende egere mo nyenye eyekubaisana bune family eyo nekero riraika rio monene rigweta ekero rigweta rikorigereria ase nyomba igoro gweta
riarora amanyinga nakira ase omotobwa bwe morango nigo riraikeri gose nigo omomaraika oyo are goeta enyomba eyio njare gokunwa ase ogoita omwana omotangi ase efamiri eyio. Engaki eria Farao bakarora amang'ana amakong'u ase eng'encho mbamanyete ekio Nyasaye konyora abangeire gokorera aba Israeli. Aba Israeli bakabwati buna Moses abatebeti bagaaka, lakini abu nande twamanya konyora ng'a ekero bagwaka ekekiare koba ekemanyererio gati yaba Israeli na Nyasaye. Bona semambia bono igana kinare gokobore ng'a have you applied the blood wakire goseaye amanyinga yaiga nabwate kemanyereri kende ase obogima bwao na kigekogera nkoira ase egitabu kende gegobwati gegoteba ng'aki amanyinga yaiga nigakoba ekemanyereri gatio ya Nyasaye. Matayo 26:28 egotenga this is my blood of the covenant which is poured out for many for the forgiveness of sin. Asichinga kichiri niga Abaisiraeli barabo baboretigwe korwa ase ogosiria gose korwa ase amakweri yogokwa kwa bana batangi ase family. Ng'onde bwensi otare gwaka otare kubwati ogochika enyombe inigo yare gwakwa namaakwa yogosiria omwana omotangi. Bono nakiga iga tukare gotebwa ase Matayo ng'a my blood, that is, this is my blood of the covenant which I pour out for many for the forgiveness of sin. Ekero na era nande yesacha sense nanda akamanya gotokwera goetera asa manyinga ya itegete nande tokabirwa ebibe byaitu. The same way na Abaisiraeli na barabu babete spared babiretwe tibaiterwa abana batangi na intwe we were actually forgiven. Bono this morning ndaite gokoboriga aye asubuguma bwago gwa pride gose kwa kire amanyinga nkemanyereri kyobwate ekigekoro kingaye na Nyasaye mubwato kubwatana nere aye buno mu Kristo emambi yabono iga ngento kikeria omuntu akorora ase obogima bwago buno mu Kristo aye buno mu Kristo Bw'Esabato aye buno mu Kristo ogosasima Nyasaye inkebwatana kimubwate na Nyasaye buna Abaisiraeli ekikeoro kienga aye na Nyasaye mubwate okubwatana nere. Egerekero noe nekera koseseni abana baye ekera gweta oteba ngoyere no mwana one nkikeria ararora ase obogima bwago buno mu Kristo ase nkoro yago gosaye mbwagete amanyinga Nyasaye noancherete Yesu Kristo komenya ime yago no moiko yo mochenu koba ime yago elikoro kinga obo Kristo bwago no boikera no bwago buno mu Kristo kwa weneire okoba omu Kristo kamiri. Ayenke manyereri kyobwata na Nyasaye ase obogima bwago buno mu Kristo nigo gotara sense okorokwa mu Kristo embare bare korokwa ba Misiri yani Abaisiraeli lakini Abaisiraeli batabwateti amachiko embaro aye gose nigora akwe na maakwa seng'encho tabwatie kemanyereri which seal ayenke manyereri kyobwate gekoro kingaye no mochore Nyasaye ekera matemwa gocha sensa sigetabu kia Revelation notatenga abana ba Nyasaye mbabe babekirwe ekemanyererio aye gose nobe kubwate kemanyererio kego koro kinga noyo Nyasaye ore inki gego koro kianga aye no mu Kristo tari okogende kanisa
tari okobeke tayi biyao ubugurie bukukoboko ebange negekuba kiago tari ekero obegete eyange ntambe ugasiba nekerebi kiri kirenga eyen community service ekitari kero kigokoro ebikoru biago mbiri kira senkoro yago nga aye no mu Kristo bori tari okorwe sadaka gogo kokorobo mu Kristo tari okoba ase kanisa miake menge okora nga intwe tuachagete dini ye kurumwaka oria ririe kanisa ego chaka na kigose ayokagerete kereke manyererio inki keriaye kuwabekire buneke manyererio aye na nyasaogo elio wenere Yesu Kristo ekera kuira na kuireria kabere umwancho murigereria tuabeire tukungainana inga ogoche kanisa kira rituko okobeke suti biyana kubeke bukwanga na gekuba ngana rio bwenere takoruku mwana onyasa sobo Kristo bwao kona ande marogoba kwatebanga kukia sireire magoro rogoro nchera rogoro keligeri nchera mate wanju murigereria obotutuka numbole bogendereta sense ebuku gego tebe kene nga nyasaye tarigotemwa gosomo ikomo chenu turigotemwa na birecha yani turigotemwa elio manya kumanya ng'umuikoyo no bweke na sobuma bwao na kigogera abantu batebire nga ekanisa yego segaiga muika tuiyo muika gaore ayagokoro umuiko nyasaye ni gokubweni chinkoro chi abantu umuiko nyasaye ni gobwateke manyererio gyokobweni abantu gokorora soko enda gokugaragara nse manyango imbire chokokore meremeyo ingana sababa ko muntu ogunse ugaragara oimbirecha ogokora emirimo akiye kogera una sense ito ya Kenya moroje shakahora eseng'encho ya maegerigo tutabwatie ebimanyererio twabwatiria maegerio abirecha buna totatageti koigwa ogokurero kwa nyasaye okakorwa totageti kwe associate na manyinga nyasaye totageti kwebekereke manyererio erige koro kingaya no mwana nyasaye ore ayekwa weneire okuruku omwana nyasaye kabene na kige kogereke bungo kira igagego tebaiga gego tebanga teto soma mona inche ase igetabu keria kekurukwa nga abaiberani gego tebanga ki abaiberani ekebungo gia 13 12 na 10 na 3 13 osome 12 na 13 gego tebanga and so Jesus also solemnly inside the city gego teba somo nuoyo iga mwancho murigereria goko gesoma egetabu keria kia abaiberania ekebungo gia 13:12 ekikarego tebanga and so Jesus also served outside the city gate city gate to make the poor hoary through his own pride. Let's then go to him outside the camp, bearing the disgrace he bore. Agachandika, agachandwa, agakorerwa obusoku. Na kitu atebanga Abaisiraeli bakabeka amanyi ngaya erikoba okororekana gose ekemanyererio gati yabarabwo na Nyasaye aye gose gwachorire gosoka erigo chandeka na Nyasaye inki kerio koria hare gotehia abantu bande nga aye gokorora omonto goteba nga toa ubarikiwe
ng'akaruo seseniwe ekero kwaigeirwe ring'ana ria Nyasaye nigokorwa kumanyete ng'ekero kwarwa igo kwaro because it is your obligation. Abande bakoreire enchiri eyo echongeri gose egosori babugire ng'ekero kwaru ng'eki naki ekemanyererio gegoka obogima bwa kare na kare ng'eke naki ekemanyererio ng'agegogokora indi kwanyakorora ayo onye tokoretie emeremo onyore chibese ng'anchu togosabere egere oseseniwe egere otenenke lakini ere gatagete kogora egari obatebe ng'anchuo monchangere ayo ogosabera okong'aina okoira shakaora ayo okong'aina yani ekemanyereri kiaye na Nyasaye nigago yani nobokora gati yobokora kutumika ring'ana ria Nyasaye ase ekebunga ekemo na kigekogere mambi yabono igantaete gokuboriga aya nkemanyereri kikwabekire gati yago na Nyasaye buna Abaisiraeli bakare kubeka ekemanyereri kiamanyinga erio wetanga na ogoitwa kwa bana batangi aya gose kwa pride gose kwa kire amanyinga ya Yesu Kristo ase nkora yago na abwate nsema ase nkora yago mwancho murigereria inkikeria aya gwakire ase enkora yago nigo gwakire obong'ainereria mwancho murigereria manyanga elio gotware kemanyereri kia Nyasaye no goitabirana na manyinga Yesu Kristo na goitaba Yesu Kristo ase nkora yago elio ekero kwa muitabire Yesu Kristo lirorio nonyore ogotoreka wakare na kare ikina kieke manyereri kia bene na intu na mwanya bantas chinga kichia bono igatwairwe manyango onye gugosaba Nyasaye ogo tari lazima oetere omonto rero Nyasaye niga igete goeterekera kwa somusaraba itera manyinga agateba ng'anchu asende bono nchuo goetera asende nje Yesu Kristo mwanyoro obogima bwa kare na kare na kiekogera agoteba ng'a onde bwensi yora mwege na ase 3:16 ng'aki Nyasaye yanchete nse goikakaru omwana oyo omomoima kurinde muntu onde bwensi yora mwege ne tasira kurinda anyoro obogima bwa kare na kare naye rituko ria rero mwancho murigereria naye ancha buyaka manyinga ya Yesu Kristo ase nkora yago abeke manyererio no kubwatana gati yago na Nyasaye egere ekera akoira na senseye akoire igoro kuna kugosaba kwa na seri tukoria rero ng'a naye tung'aineka tosirigwa etera asare egero tureke onyoro obogima bwa kare na kare gwetera asare manyanga Nyasaye niga abuturete chinyororo chionsi rero nturi gwetera ng'asaba kwani batusabire nturi gwetera asaba lisi egere batusabire egere Nyasaye igwa masaba itu igo tobuga ng'o gosaba nkore gotakari koigwe kotasabe korumwago Nyasaye koigwe saba na Nyasaye oyo mwegenwa gwetera ase okobwata namo nere kwa mwegenire otwareke manyererio gekoro king'ae nuyo Nyasaye ase ritare Yesu Kristo motoria amen tusabe tati Nyasaye biya mona singi ncho yevungo twasomire biya mona singi ncho bigotoragera gwetera asa manyingago no togochenwa gwetera asa manyingao no tokonyora gotoreka gwetera asa manyingao no kobogima bore ogosira na makweri tari gotukororo tomanyire ng'a no tokonye erito tine na asora asobogmobo na asobogma bogocha asobogma boito no mwanchi omurigereri gakoenda ase kanisa tigamanye ng'a nenkoro yaye bwenenete tari eyange eria bekenda bugochi ase kanisa tari esuti gose tai eria beka nereka manyererio ng'ana omokristare tari ebukweria imokia obeka ang'e na gekuba yaba ogotoreka na ase eng'encha asomire bukweye na yamokonyire eria atwarire okobwata namo naye tati Nyasaye pia mona ase eng'encho bwebekeire ekemanyererio kia manyingaga ase enkoro yago no omoiko omochenu oite kirororo erio gwateneirera ase obogima bwaye na kororekana goetera ase ebikoro biaye ase obogima obo
tata nyasaye twanchire elitorro bonene bwao nokoboko kwao ase obugumu basiritere Yesu Kristo yoro motoria. Amen.